hommikust! Tervist, tervist, tere! Nii, no meie igal juhul kolmekesi otsustasime täna tulla golfi mängima. Robi on see pärast ka pannud ennast spetsiaalselt riidesse. Piret on täiesti taapäras riides, nagu ta igapäev käib poes ja igal pool mujal. Ja millegi pärast sa, Carlos, arvasid, et enne kui me läheme rajale, oleks mõistlik tulla ka harjutusväljakult läbi. Enne taks veenduda, et ikka oskate. Me näitame kõik ette. No nii. Alustame pigem nende lühemate golfi keppidega. Ma tegelikult tahtsingi järgmisena seda võtta just. Nii, väga hea. Hoia täitsa ilus. Oppa! Suurepärane! See on nüüd päris eestimaine golfimängija asend. Jüri, sinu kord. Nii. Las läheb sama. Tahtsid driverit mulle anda või? Oled valmis. Ma olen selleks loomulikult valmis. Okei. Su on üks asi puudu ka. Mul on vaja seda... Tiid. Jah, väga hea. Roosa on täpselt minu värv. Nii head sõbrad, te näete Eesti golfi ajalugu nüüd. Selles mõttes oli sul õigus, et Eesti golfi ajalugu me tõesti nägime praegu. Oota nüüd! Ilus! Mulle tundub, et täpselt sinna, kus ma tahtsin. Ma võtan ikka uuese. Kõik on õige, jäänju. Ja isegi kätte asend. Äsaki! Oh, siia ei. Pärsak! Pärsak! Päris hea oli see. Noh. Ma proovin korra veel. Ma arvan, et järgmisel löögi proovin midagi lihtsamat. Tupli! Ma saan aru, et me oleme tegelikult valmis. No nii, let's go! Võtame asjad. Aga tule korra, räägime. Las Jüri ja Piret lähevad rajale, et mul on sulle sinu tasemele oust tähtsam ülesannetele. Mul ei ole vaja seda. Ei, sa oled liiga hea selleks neid ja juhendid neid. Just. No ei tea, kus see auto on nüüd. Jüri! Piret! Pakkige kokku ennast! Mina olen teie sõidumees täna! No tere! Aita siis meid. Muidugi! Noh! Tulge hüppake peale! No nii! Sõidame! Oh, sa ole käik oli jäi! Sa oskad sõita ikka! Joo! Nii, lähme esimene rada! Kohal! No nii, esimene rada! Oh, aitäh! Minu omaga! Sa oled natuke rutemäki! See ongi minu oma! See ongi sinu oma! Anna mulle kuus! Pall! Mul ei ole pall! Seal ees taskus, Robikene! Ah, ongi näed! Hakkame siis pihta! Nii, anna mulle ka ja palli sooviks ka. Aitäh, Robi. Tuleb, tuleb. Ai! Vaata, kus lendas. Oma! Ilus mäng. Ilus mäng, hästi. Mis te teete siin? Me esimese raja tegime läbi. Te just Piret võitis praegu. Te ei ole esimese raja, esimene rada on seal. Te olete harjutusväljakud, olete ohus praegu. Te võite palli ka pihta saada. Piret, jookseme! Tere tulemast! Nüüd me oleme õige raja juures. Aga Piret, mul on üks väike mõte ka. Ma kardan, et arvestades, kuidas meil läinud on, siis on mõistlik ikkagi võtta spetsialist kõrvale vist. Ma just mõtlesin täpselt sama. Carlos, tule ole hea ja õpeta päriselt ka, kuidas see asi käima peaks. See on nüüd natuke raskem rada. 300 meetrit, eks siis nelja löögi rada. Nelja löögiga 300 meetrit? Täpselt nii. See on standbag, sellel on jaladal. See on kartbag ja siis võtage seda auto pealt maha. Mine tee oma tööd. Mu härra, jätkame värviga. Aitäh sulle, mu härra. Oota. Mis see on? Omanus. Oba, nii võssame! Alati driver võimalikult läheda, et see, kus sa tahad tabada. Kõvasti parem! Liigume edasi. No nii, Roberto. Ega siis kepid ise auto peale ei saa. Võtke istet. Nii, Preili Piret Laos, teie pall on siin. Eesmärk on pallile alla saada, et tõstada natuke nõhku, et siis ära karda seda muru taba, mis siin sul peadki seda. Väga hea löök ju! Mul läheb nüüd natuke aega. Kuulge, siin on jõrvikai. See on 3 minutit palli otsimiseks, aga kuna see on vee jala, siis me tegelikult ei pea seda palli üles leidma, et saab siit servast jätkata. Nii, ma ei leidnud palli. Me võtame uue palli. Pall põldakõrguselt. Põldakõrguselt, sul on nii kõrgust põled. Muudad välja selle koha siit kõrvalt ja siis vaatad. Ma ei saagi pihta. Oppa! Tere tulemast koju! Mina näen muidugi seda, et see muruhooldaja on närvis täna kindlasti. Aga selleks on meil golfis etikett. Murufilee nimi on Tivot. See tuleb siit tagasi panna. Robi, ole hea, tule. Me
metsa . Ma olen tagasi mängus Pireti vastu . Ärge vahepeal kohvi tegema minge ega võileiba , sellepärast et me oleme jõudnud Pireti pallini juba . Oi! Viies löök on tehtud , nüüd tuleb kuues , no ega midagi teha ei ole . Ossa! Kuule , see oli löök ju . Aga nüüd eksi , Jüri . ilus . Pekki , ma nii keskendusin , midagi kasu ei olnud . ei ! Üheksas löök Piretist , tuletan meelde . Üheksas löök on praegu , jah . Kaks rohkem kui mul on näiteks . saad sa , Jüri ? Selle eest saab actually karistada golfis , kui sa teed . karistada , saame talle , palun karistada . miks ma karistan ? Samal ajal , kui keegi teine lööb , sa pead avama täiesti . aa , ma ei teadnud seda . pull jah , et ei tohi siis rääkida sama . Robbie , ära praegu häält tee . me peame tasa olema , Piret keskendub , me ei tohi segada . mida ? Ära praegu sega . mis sa räägid ? Ära sega praegu . praegu või ? karistus kõigile , kes me kätile saame karistust anda või ? mida sa räägid ? Robbie , siin . ära nüüd eksi , Jüri , ära nüüd eksi , Jüri . kümnes löök . Pekki , see ei lähegi mul kunagi . Piret , sa pead minema edasi , mitte tagasi . Neljateistkümnes löök . ei , nii mul on tehtud nüüd kaheksa lööki ja Pireti 14 . teisisõnu , püha issand jumal , nii piinliku esitluse pole siin rajal ammu toimunud . näe , siia tuli Piret . nii kümnes löök , ega endalgi ei ole nii lihtne . mina jah . mina . miks sina ? ma olen kaugemal . kaugemal alustab enne . ma sain sellest pärast nüüd teada . aitäh sulle selle mängu eest . mis tort sulle maitseb ? šokolaadi . kuule , kuidas muidu meeldis ? väga mõnus oli . natuke piinlik on meie mõlema esituse pärast . mida ? sul ei ole ? on . mul on ka tegelikult . ja kui vihma ei saa , siis tegelikult on täitsa mõnus . ainuke , mis takistab , on äike ja ei pea vist palju ütlema , et metalliga äiks ajal . Robbie , ma vaatan , et mingid pilved on tulemas . tule , lähme ära . kas siin raske saab olla ? kus see läks ?